Hello, Karbi Anglong arat kadokave aphan sitame kardom pibirjirlo, kardom. To pini ningkan kimi, arni kimi, adap kimi, kardom, kadokave aphan sitame kardom pibirjirlo, kardom. Pini neli channel pen neli pini nanglitum aphan nangkevanpi labangso video mate labangso alamthe lam arjan ke lahenlo. Pini penang an korte lapen ingchir atum aphan sitame pini kachiningri lapen kachethan dam alamthe ke lahenlo. Pini ningkan kimi lake kadokave ta ning arong arni. Isi langdam pulote kadokave sitame ning arong arni pusi kadokave atum penang an atum ke ahok lo, bang sitame isi langdamlo pulote isi ke ning duk arni do, ning duk arni ason mate kopi apotlo ma pulote ning isi ke ning arong lake kadokave ningkan arjon, ningkan arjon angbong itum keduk kedam kengkam kachior puno choklem chodam chongda chotelo chu ke pini kadokave chingki kachethan angbong anta Arnam itum aphan ipejok nangsi katuve apor ningkan ban an ke tuve 31st lake, ajo 12 baji an lake kachekaklo, ningkan kimi pen ningkan ban lake kachekaklo. Anta ilitum Arnam hirjume pen ajok bidai dun longlo lapen pini chekak dun longlo lapen ning arong pen itum bidai dun longlo. Lasi pini arni penang an atum aphan ning duk alam patheke henlo. Kedamtang ningkan 2024 ningkan an ke lake keduk kesung puno, kejoi puno lapen ason ason asat puno lapen ason ason akehingno akam akeme akam pen danglok ilitum keklem kedam keduk kelak pen danglok cholongle kejunlongle kesuk un-e pen danglok ta Arnam ilitum along dosi ilitum aphan ipejok unlo. Lake ning arong pen ajoksi tuve ajo apor lapen atumi 31st an ke itum bidai dun longlo. Bonta pini ning duk pu neli kepudam-i athe ke lahenlo, pini pen labangso ningkan arjon mo moning Arkoi tarik 1 nanglele tik ba, lason Matijong tarik 31, tuve ason 31st an nanglele tik ke lake ilitum kopisi pho pune, kopi tong chetong pune, kopi tong ilitum along vang pune, kopi asat pen pune, kopi akesung pen pune, kopi akeboi pen pune, kecholongle pen pune, kejunlongle pen pune, pirthe tomon tepri pune, isi chikli herai pen tong ilitum akesung pho pune, la kadokave akesung kephoji la ilitum chipu thekthe. Bonta kedamtang an ke ne lasi kepho, lasi kepho, lasi kevang, lasi nangkele, lapen si ne kecholong, lapen kejunlong, lapen si lasonsi ne keklem, lasonsi ne kedam, ilitum chichini. Bonta penap pen kevangji an labangso ningkan arjon pen ningkan arjon ni 366 ba ni 65 labangso ningkan lapen aghonta 7890 aghonta angbong lapen aminute di 52 lakhs ko-an laso angbong aminute asecond angbong ilitum di. Nalo, ilitum minute di 52,05,600 an aminute angbong, lapente ilitum asecond sitame ilitum asecond along ta Arnam ke ilitum along do. Atheke minute, second, ghonta along ta itum aphan Arnam akerap kaiketa ilitum aphan o-e. Atheke lahenlo, kono 31 crore 53 lakh 6,000 la-an ami-second along ta ilitum along Arnam itum aphan o-e. Laso apotsi tuve apor anta ilitum aphan ningkan ban bidai pi, ake nangkebidai pi apor itum aphan, ba ningkan kimi nangkepachetongdun aphan itum aphan ahirjume itum aphan pilo. Lasi penang an korte lapen ingjir atum aphan neli chiningri athe ke lahenlo, penang an pini ilitum ke prekjam prekjam adhorom do, penang an atum ke ning arong, ningkan ban bidai dun pen ningkan kimi kedengdun, ning karong bupo, kangri kangkrang pen danglok, lason prekjam prekjam di araki pen danglok, lason pen nanglitum aphan chiningrilo, gari kevek atum sitame che la kangri kangkrang pen vekvedet ra, ning ni sitame labangso ningkan ta mesen pen dodun longte, So ningkan ta mesen pen kengkam si-or dun long te Arnam hirjume long ra Arnam pen kaike ta dur de kengkam si-or long ra pete labangso abang si ining arlo chematha ra kedo kedam an sitame chere pon pen klem pon longpo pusi ba klem ponpo pusi kadokave aphan sitame neli labangso video pen nanglitum aphan choningrilo. Lasi labangso video nangtum un-an share tha. Lapen neli channel along akimi jongsi nanglitum vang pute follow tha, lapen mate YouTube along sitame subscribe tha. Neli men lake Boronson Rongpi pu, haladak a-link sitame neli pi pon pon do. Lasi neli channel along sitame nanglitum vang pen neli sitame prekjam prekjam a-video nanglitum aphan nangkevanpi aphansi neli sitame kaike ta bor-i ponlo. Sitame nangkelang dun abang bate a-video angsong ta ledun un-edet apotsi video ta bonai ingtungtedet tiktiklo sitame neli nangvanpi bomji. Lapusi nangtum kadokave nangkelang dunji aphansi neli choningrilo, lapen neli ta prekjam prekjam alam, prekjam prekjam akam kethek an lapen kachini an ke neli ta nangvanpipo. Lasi pini ningkan kimi kadokave sitame kedo kethak kadokave an sitame labangso ningkan mate pini ni tarik 1 pen tarik 5, 6 lapu-an laso angbong ke abangphutin sitame mane party kecho, mane ke langsun kelangdam, mane abangke picnic, mane abangke lapuson sining arong pen family puriar ason chingrum pen kecho kejun ke lasonsi prekjam prekjam doji. Kecho kejun pen danglok lapen ason ason kangri kangkrang lapusonsi party along sitame nane langsun kelangdam, mane abangke picnic kedam lahai sitame gari motor pen gari japon pen kedam la kadokave sitame ilitum along doji, lahai along sitame ilitum kachiri nangji kenangsot. Atheke non apor lake pining 2025 mate ningkan 2025 kopi atomon tong ilitum along vangpone, kopi homoisa tong ilitum along vangpone, lasi kachiri mek nangji ke kenangsot. Lahenlo neli labangso video pen nangtum aphan ke chethan rapet lapen charli dam rapet. La-ansi neli nangtum aphan pachini ponlo lapen la-ansi nangtum aphan choningri ponlo, la-ansi neli video ington pon koklo. Kadokave sitame dome thakme, kardom, Happy New Year's, kardom, Happy New Year's Day ho kadokave aphanta.